أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. بتنقلنا على بلقوا سنكيسا الشيطان ولا من بجنفرين أتالا فمجات ولا نيم ولا badan la asakiso nemo ke ala kilariya mo bay muhammad anin muhammadu dunkelu anin atiri nyimalu min nututa den dingil bambandi wala lata kola o kolam badi ngol wal badi ma sidi ali jane nin alna tamurun nabunda to min ka faygo qabbasum min nuril qur'anil karim kafengo dota alquran wala nora bunyari ngoto ngana kacha nyotema alquran ala chodiro warata bakele akatinna nin adama dingo men sita ko abe ayo lube la chodiro itandi lela o adama dingo nin kumu abe fero ke kan bino l'economia lanko abe katirin wolmu ala kumu atitala no dawada alquran warata atitile anin atela miro momebe wala yatinna nyin programo do man din nka waleta alquran la nora batu ala ayo dolla nora batu mi alonko kulun tila ta kuntula no ba kono tala no sinna tamana ta bannano programu yindun data kana fe damin wati wolum gunjur radio jane koto fm barbi manta dan na jedam mato mbe atondi asambala na programu to mi ya lonko nin home fm kawaleke programu mi ya lonko nin kumu jannim bi kasi pa modu bo janne programu to la ikafumi ko dino sambanya wo programo nyin mbani nyimmu mebe kafula nyomale ka samba na birkama jang atondi home fm to anin ka samba gunjur radio yani koto fm fananto anin sabanjamo wolomu na radi kuto timiyalon atebe sitirim bake mi ale ka fay ko sky power fm min kabo england bi woto kabonyin din krasa bol to anin na youtube channel to mbali kontonna nin alsina minin alquran wala ayo do man din sutumari to mi ala me do man diyame wala mala aman jam fa bake be sutiyare sina minin wodol la chodiro mana jibe nyofe ando nyim programme dum amanke kawandi program tinisa foko nkam molu sinon dile ka wuri kanduron kata bari hakkili bulandi program lomu nyokunindi program lomu mem fan ka program di Allah wo fon jaato hakkilo man wara altolti bal altol hakkilo waradati bari e kamim fodoron iko innal labiba bil isharati yafhamu hakkili kesetiyo ni chodiro ke ay doron aka fahamro kele hakkili kesetiyo ni chodiro ke ay aka fahamro kele woton tolla do ko manke fenti foka chodiro ke altul lonna baliye altul hakkili kesetiyo liye altul lamur la nyimaliye al se fahamro ke fenton ka chodiro ke aliye minna anduna lotan kan ko momenti ko ay tan di alla nyami wolomu qabbasum min nuril qur'anil karim ngadotan alquran wala nora bo nyaare mo mbadi ngolu man satalla la dafe mo siyata bake ala dafe mo moma long dafe sifa jello mo ala mate ate adama din kilinti ye ala minda men sa foye ko ay alla dalo mume be lonne tu fe wo fen ala ya dada a mume be lonne hani tonya da fengoli ke tala nya minna wala mu ikafo tala nya mi yalon ko shumuli ka bele ka funyoma isa foy ko alla da fengolu imma ay ke yara malti walla ay ke falim fengolti walla ay ke etondi adama dingolti walla ay ke jinolti walla ay ke wosifa lu wotala sifa mbo o moli holo na bare
wol min ngi tala wo nyama fo ngi be kilin kilin lon ba hani wo kilin kilin lon do ti wala yatinna man satalla subhanahu wa ta'ala adorone ya la daro lon adorone ya adab dafon lo woto niya tarambe kachake kam bi qabasum min nur alquran alkarim be aya kuntun din kilin tala nga lamoy ala kamine fo ayo nyinto ala kamiyi tandi ayo nyinto ako innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alako suratul nur kono ako innal ladhina munamulu min yuhibbuna wolukallafile an tashi'a al-fahisha ku jawo woye janja molu minnu kallafi pour ku jawo janja molu kon ni molu minnu kallafi ku jawo janja fil ladhina amanu liman ya molu kon molu minnu katarakeri kallafi liman ya molu kon ku jawo janja ikon kalon kam liman ya molu kon kaje ko mo kurumol lomiti limani amol kaje ko mo fala lomiti limani amol kaje ko tapale mol lomiti aya tara niya tara salatu wol minnu kafoten imanke limani amol jikoti imanke mol jikoti woto mol minnu ka wolindi aya tara mol be tenkundi fitina man tare tema ibe ko be ke kana nyama alako wollom moliti minni yalon ko lahum adhabun yankan katobe wolle alimum min be dimindin fil hayati dunya dunya balu kon wal akhirah anil akhirah balu wallahu ala dum ya'lamu atalunta wa antum altulumulu la ta'lamun altulumallo nillo tagindin kiratum badi ngolu ngallama yala kuke mfamola kamala man satalla ko molu minnu kallafi ku jawo ye janjang akibaro ye janjang molu kono minnu limane ata ku jawo ye janjang ikono ako katufola wati wo wati ako wo molu minnu ka woke yankan kati dimin dingo be wolle dunya anil akhirah ku jawo man satalla man lafi ala andun ku jawo ala la fi baliya la bukati ala famo jato tora katu ko ya fukila nyima nyamin lan tablughu durri fatadurruni altul dafemul mumebe alte futala nonte ala la toro dinkrala nin alisente ala torano walan tablughu naf'i andum alte futala nonna nafa fanan dinkratu fatanfa'un nin alisente ala nafano innama hiya a'malukum nka min be fualiyatul adama dingolu alla barulum uhsiha lakum mba be konti la kalandi aliye nyokan thumma wokola uwaffikum iyaha mbina libendu nyoya la mbina libendin dila alnin alla nyimbarulu sinin faman wajada khaira wa ta'ala kono nimmi khaira soto falyahmadillah asafutintum ala ta'alati as'alatintu ومن وجد غير ذلك نمي كيرو تنوسو فنان فلا يلومن أكان موجلي إلا فو نفسه أفهم وتو من ستلا من في كورونا جنجا كورونين أجنجان تورو من تفتلا تألا لا تورو بفتلا مول كورو جنجان تمن نكون andun koro nin asabata dinkra wo dinkrato wo dinkra kairo banta wotol nin tumo min na koro wala sabata dinkrato woto kairo banta wo dinkrato adama dingo dun kunna diyate tarle balwo kono balwo mi yalon ko la khaira fihi khaira man tar balwo min ko adama dingo ni diya man ta tarle balwo kono balwo mi yalon ko la khaira fihi khaira man tarakon adama dingo ten kunte taral noye balwo kono balwo mi yalon ko la khaira fihi khaira man tarakon
woto man satalla la kumo moyban ako ala yankan kati kolemo abadi la mola dunya ni l'akhirah mo mi yalon ko akalafi ku jawo ye janjam molu tema kila ni mala hadithu bi yako adama dingu mume be jawma ke mume be jawma muso mume be jawma wolo moti mi yalon ko nim molu be kajale ya haynan ajina isabu ko ali de ko ila kare hayna kanal ali de ko kare hayna kanal ali de ko kare nengu manke ya famatati ali de ko kare mo bulandi nyolo lalati ali de ko kare mu tapale molati ali de ko kare mu faniya folalati ako wo mo sifa wolum sharrun nas mo be jawma mo sifa mi yalon ko yattaqin nas yattaqihi nas molika sila ala mun kamma annemo la jawya sabo kamma woto kilaye min fodron albala fama jato muakkadun bil mantiqa belorin nengol leka walanna ala ko innal ladhina munammulu min yuhibbuna ikalafi an tashi'a al fahisha koku jawoye janjang ay taraf fil ladhina amanu liman yamulu kon lahum adhabun shadid lahum adhabun alim yankan katidimin dingo be wolle fil hayati dunya fid dunya in dunya kono wal akhirah anil akhirah kono wallahu ala dum ya'lamu atel lonta wa antum altul mulu la ta'lamuna alimallo woto niya tara man satalla yin sabatin dinya ko ate ala man la fi ku jawo na janjang ala dafe mo tema amal la fi koro na janjang molu da malu tema ay molu dandala ko hani nyo saba nyoya da malu tema nyo saba nyoya e ke kenya na mi anon ko akana ke nyoti nyati akana ke koro sabatin doti nyo sabo man jawya ni atara lafta ka tonyale londi nin nyosabo kata tonya lota itami ye tonya londi no ya londi min kam anyanta sunna nyinna ko tonyale nyanta kalo wala bulan nyosabo bar tonya ni wo lota momin balanta wala be fil bante yale no mala wala na man satallahi dandalaro kenna ko ate ala fama jato la karola nkana son kanyo dala nyosaba nyoyaji dala nyo saba nyoya ninga ki ala karola londo kampuruka ala ya sabatindi to nyamin man satalla ya di ka wolondi ka sabatindi wo man jawya mu me ke bar ninga kan yin kamma ayatar londi man tarambulu nka kan yin kamma dan ko don tamin ka dia mun lafta min fo wole ke to nyati haniya tara wo man ke to nyati walla haniya tara tenga mira ko to yar barama ke to nyati abe kon tenga fanneje man alamira man momira man ko mira woto man tara kairo sabatindoka katun telam jamaati miyatinna nsem famu cika kam famu wara ala londoti kam famu cika kam famu wara nyon adama dimot miyanon ko nabe ka nyoyi be nyaake se fulalla da kilingol be mbela bolol be mbela singol be mbela minne benni o adama dimot man ning amanka yenati nga adama diya sabati ndinyo yembele kan adama diya kono woto niya tara filbante yakube keri nga nyodema wo filbante yakube banna nyaadi bari ni atara make woti loddi man taran bulu ko minto ibe siri ibe molu fitina la ibe masibo lale kam ala ko innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahisha molu minnu kallafi ku jawna janjam fil ladhina amanu molu ko minnu limaniyata wo molu de yankan kato be min be dimin din dunya anim l'akhirah ale nyimba manni ya hanbi al qur'an o kono aka fonya di ako minan nas man dobe modu kono modo bije adama dingolu kono yujadilu akanyo sabanyoya ke fillahi ala laqut dobe modu kono kanyo sabanyoya ke ala laqut bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir londi man tarebul ala laqut kanda man tarebul ala laqut kitabun nura man tarebul ala laqut londo te tol fon jato bul ala la kuoto atonni kanda man tarebul ala la kuoto kitabu nora man tarebul ala la kuoto nyo saba nyoya do
ni ko ala koten iko hani barten ni ko kila nyima koten iko hani barten itel la fital lola wati wo wati ibe lorin din kraminto ye fama samba santo tala be santo la ye fe wo fenge mimman ke de fama ya be ke fama e dumal ye fama wara ye fama itandi dalila man tare bulu wokam londi man tare bulu wokam mine ke bula la fawwaro wala na ala ka fogo thaniya itfi molo miya non ka keta kamo jenkela da keta fawwara lati li yudilla an sabilillah aka ke min kama pour kam molu filindi ala la silon momi ya non ko ita katara nyo saba nyoya ke kan ala la ko kanda man tare bulu kitabu man tare bulu londi man tare bulu ite mari fawwaro ibe wala keka fawwaro ibe wala keka andu ila wo fawwaro abe sambala kata man sole mi ya lonko fawwaro mu wala man kutoti wala fawwaro ta ayake ala sutura ramati ni te koy be fawwaro la be koy ka ala sutura mu le wura fam ate ala kan ikana ke fawo kan woto jebe dula baka ni lafta ala tenkerenna itana sutura bawo fawwaro mu ala la sutura ramalati kila nyima ya fo nyami ako ala ko fawwaro wo mu ate ala famala mbajolati akebi jimen bitimen mo wo ni koy ba nyo saba nyo ala la wo mbajola ka famo sutura minna isalon koy preda kelol la inin ate ala tem wala na ala ka fo janko wa minan nas man dole be molu kono yujadilu fillahi ikanyo sabo ke alla koto bi ghairi ilm lodi man tarebulu wala hudan kanda man tarebulu wala kitabin munir kitab tebul min binora londo man tarebulu fenne be min fokam isa foy ko ha barkarle ko tentin ita famo jaato man londo soto ko katuniya tare karla kumo moy karimin dia mute ye amolo mo ati koy mu nyamin nin adia mute kula mol be nyo sabola minna imira tay min fo bam fo anin ko se benno ba na nin ko te benno e kana ta jammuto ke kam ko kariye wala fo sheikh karengo wala lonna dia ko ya wala ko so to remati wo man ke londo ti andum niya tara salat ya muta ko londo lo kanda kunte niya muta ko kando lo amangi kitabu nora renti min ka sabu wala minti thaniya itfihi فوروا ولك أصابوا فوروا من كما ليضل عن سبيل الله من كما كمول في اللي على السلولة كمول في اللي على السلولة ألكو له ومن جيكو موتي في الدنيا خزي تويا نما لول بترلا الدنيا كون ما دام بفور ولكيكا أتبي ترلا دويا لكونو أتكا ميركو moli ya warandi nyami amantara wo nyama de momi ya famu maji molu ka wole chika bar momi ya lonko aya famu wara molu ka wojin dile yara nafsahu azima akaje ko atemu mobalati wa huwa inda Allah inda nasi aya tara moli nya koto hatta tella ko doyata min jifati kalbi wul jifot wul fret ataka famu jokamu mobalati sababu na abesirin min baro la kawo wala abesirin makamala to min man sakunda makamala to wala be dunya dawda bar nim madama fawwar wala bije nin ate afam wala kamila ko tonya ate be santole andunga kamila ko modu ka gele ko ate fama jato mobalati ate ka fama je wala nyama bainama ayataradum adama dingol ka tajibe ko ate la ko doya tal afuta la katambi wul furel wala yatinna alaka fonyi janniye la muy alquran wala ako modolu ikanyo sabo ki alla kuoto londi man tarebulu kanda man tarebulu kitabu nora rentebulu adama dingo ninga fota nyinku sabo la manya idea mu modu nyala londo man tarebulu alla kuoto kando man tarebulu kitabu nora man tarebulu ise fangini ka nyinku sabod wol be nyaadi londo wala femati mi yalan ko adama dingo ka sotono nin moirola nin momorola nin gerola aynay sabati sondo moko ya karan kitabule to ya je nyallaw
ya musile fo nyale ifo le kalamta anaka sabati sondo mo kono yewo min karam ani yewo min ja ni yo min momo kabirin tumo min na wasabati sondo mo kono istata'ta an tumahhisa yanyin no ka wo sene yandi sondo mo kono nyinya kenneke jannin iba futandila ni ba futandila ya nyi ma futandi e ka fole londo wala yatinna karanna siyata bake duniya kono bar lonna doyata duniya kono bake karanna de wo siyata de bari lonna doyata karanna wolo miya lon ko nin ay femo je saferin abuka fongi nin ka nyim femo min be saferin foto nyalom ba walla manke to nyati bar akamata ko to nyalom abketa kenya o kenya nyam hanniya tara ayatara saferin kitabo to kitabo kay ko kila bama muhammad sallallahu alaihi wa ali abama bita jahannama le asabo to nyalom ni ko minum akoy lonna karle wo mu karannati amanke lonnati hani ya tara haja kitabo ko muhammadu fama wo kita jahannama le asafa to ngana ni ko minatin akoy lonna karnya ni kay bar alako abuka moya ngankati fana kilare ya mo kika adu muhammadu mbafa afafa tan janna kana janna ka teki ababa ko skar fula afafa muhammad ba fata la tara siyo man tambisangitan andu ale kilare ya kiyata kana siyo be sangitan tanna sinan itarayin kitabo koy wal bita jahannam ala dun koy ko buka moyan ganga di fonna kilare ya mo jamal kita kam ha sabu ha bariyano kitabo le o mu karannal ti amanke lonnati karannalo mu amanke lonnati wala yatinna karanna wala moti min ka femo karandoron aya muta pap ani aita lonna wala moti min ka femo karan aya jibe aya korosi fo nyim min ka karan to nyalo ba ko fanyalo karam fema dum min bebe mbulu fe wo fe niya tar adama dingol ka karan yin dunya ko faniya nin to nya se tarno je fe wo fe fente saferin adama dingol bulu yin dunya ko mi ya non ko aman son faniya nin to nya fo fenkelin wolam alquran wala yatina nien na kafoji be molji be misilmol gibe dunia daoda yesonko moy itema kuwo kuto amanke alquran kuwo ku ya may ko misilmol da ma wali taji ida ma be nyo fitina yi alon ko be nyo fitino la ko minna amambo alquran ko kitabu karilum lonna karilum madhabu karilum fenge karilum wolle nyin ko waliyo be wolda malta andon ala ko adama dingolu wali be tula walirin dorom wala yazaluna mukhtalifin adama dingolu be tula walirin dorom wali dalika khalaqahum ala kaida walinya wotonite adama dingol la safarota ikoy be dunia sambala adama din kilin na saferola hani adama din tan na saferola wote sare ite mari mukarannaliti bari man kelonnati katu ni mo lonnati iko min na kitabo kara inyon adama dingolo londo aya nyille ala ya makoy aya so dolaji ni mo woye safero ke alon ay safero ke wato minna alon ala miro nyanta kala mu mira sibalti wo wato la katu mota safero kala wo sanyi wuli kiliye ko mala ite nyimmota ko inyabe min kam bi to nyato woye wolon ama wolon ne mume wolon na ne man na sanyi wuli kiliye ko mala mi yalon ko hakikato min be kerim bi badwo kono ate amira ko ay wolon iya amira ko wo mari wolon hani wala jero ani ngala londo be danding ali kenya ali halo mi yaron ka suturu wala ko ajama bakala miro se tambino wo jamano la dobi yesa wo karde ama wulu afama la jamano wo se kenol bala koto man kay ndiko ate mimfo dunia jannin abe banna wo be kala kulo re moldi fonia tara aya gondi kulo re ngol ko wolum alqur'ano kuluba koyo wala na alaka fayko momi ya lon ko londi mantarabul kande mantarabul kitabu nora rin mantarabul alqur'ano da malam kitabu nora rin wati wote ite londo bondi kuwo ku kon ye karam ke kitabu kitabula amanke kitabu munir kitabu nora rin wati nyin ku sabo madama wo mantare mari bulu ni be kita la isa lon ko ite minala fa wara la wala alaka fo janko ثانية إطفيه أكدا فم ورلاتي
adu mina kana ke woto li yudilla an sabilillah aka molu ko dindi ala silola lahu fi dunya khizy doya nimmalo baye dunya ala ko wa nudhiquhu mba nenen dila yawmal qiyamah lumo adhab al hariq janiro nenol janiro nenla janiro yang kan katola mba nenen dila janiro yang kan katola sinin al qiyamalo ase ala safai wodin krato nim malaikol ne wala minnu badala ani ata adama dum bira be dunya kono janna bitala asafai ko dhalika bima qaddamat yadak ita yang kan kato min iba kono ifa wala bulla baro le asila ifa wala la fitaka antushi al fahisha ku jawoy janjang ita fa jato le barata wala ilafta ku jawoy janjang mol kono minnu limaniyata ita fa wala barata wala nakaba ko dhalika bima qaddamat yadak ibulu fulole nyimbaro ke wa anna allaha laysa bidhallamin lil abid andi sengilon ko ala de atemanke manso mi yalon ko akala jongolu yankan akala jongolu tonye amanke tonyer la bati ala jongoli woto jongoli be tonyeri kono jongolu famale yasi ifamala jongoli be bata kono jongolu famale yasi ifamala katu man satalla man sula sudu kantora ma yaf'alu Allahu bi'adabikum alla yankan kato be minekel ala be muhajir sudu purkali yankan kati wala yatinna watonna hajo be selo nyinkan ko nkana son antashi al fahisha ku jawo e janjam fil ladina amanu mol kono minnu limaniyata nkana son ala mumeke bal na do ko e kemunti ngamol kininan kana kaydo ka ngamol kinnan kana kando ka ngamol kinnan kana sila tilini oka ngamol take sabake bondi sila jenkeri oka nye bondi fili bante ya kono nye londi tonya ka nyino musilo timia lon ko monyanta ka kiliro ke kana wala ka yo tonya adama digo dol bije minni alon ko shaytana mollo miti fitina mollo miti mo halakila lo miti wo adama digo nintuma wotuma yeje lota dawda doron ika moli kilnan kana fitino leka wo satinna do bije isa yankan kato walla tora ba isa lano molu kan molu man ko ke bar alquran we nane ke wo mu me belale akonyadi ako id'u molu kiliban ila sabili rabbika kana imari la siloka molu kiliban kana imari la siloka amavo molu kiliyeta karantato molu kiliyeta arabu karambunto molu kiliyeta angale karambunto akoyna alla siloka alla silo kuwoku nin ala dunya taala bem ala silo kuwoku nin ala dunya taala bem ala silo itamen be sirin radio station auto ibe sirin nyin tembo wala tembe wa tembela ibe kuke kam mimmu alla dunya quality wotebe fi sabilillah alla silolaka iba kato ke kan ka kibaro di mola mimmu to nya kibaro lati iba kata kan kamolu tenkundi la sulu kono kamolu tenkundi la banko kan ibe minke kan fi sabilillah ibe alla silolaka itamen be sirin min baroka nin tumo ibe kuodi la mimbe kala fitino lati mimbe kala mol silando lati mimbe kala fanyi to lati ibe do ko ke kan imantar ala la silo kan andi be mimbaro le kan ibe shaytan la silo le kan ibe sirin mimbaro min kan ila kuma kan min ka kebulu boy bulu woye yele mandil ameki ala la do kulat ay ka shaytan la do kulal wala yatina wa ta'aqidu ila sabili rabbika bil hikma mol kiliban kana imari la silo kan bari hikmatota wala mka kuo ke ko inyanta kala nyame kuo ke ko inyanta kala nyame kom kamin fo wato nkaramo ma hatab sharif boja nkulula hatab sharif boja na alaytandila mi alaytandina hatab sharif boja anene nyimfo aka nyimfo hikmatu fasaru nabi alquran fasaru akafoko alhikmatu wa minati wad'il umur fi mahalliha kuwo ku inyanta kale yake anyama do ka fo ko hikmato kuwo ku nin iba kale yake anyama ika fo ko hikmato le barniya tare kuwo ke ima ka anyama to hikmato man tare bul
ne min barota ya ke fitina din kirati hikmato man tarebulu ni ya tara bedo kai ka tama bedo min kam marseto ya ke din kira dam ya non ko mo se firo ke noje ya tara ten kun dinje marsandiso auto hikmato bebul ni mo karalla di ke la karro ke go hikmato bebul ni ya tara be kuke kam mi ya non ko iba ke kai ka ke din kira do hikmato bebul wala nin alako id'u ila sabil rabbik mol killam bankana alaka alla silo kan bil hikma isa hikmatu taman wal maw'izatul hasana andi se kawandi nyanyi madi o nin kaman kawandi nya kuma dio be kerne ala malla fi moye kawandi nya kuma fo ko kawandi nya dima ala ko walaki id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana anin kawandi nya mi anon ka be nyara ne ya tarebe modi kili kan kon kamin fodoron ara jana ka woto ni be lorin jami o dato o jami o dabe ke flawati yir firi ni male taraje ay tarajam be kerrin momo ni abe tabila he salon ko ngi dulade kayra dulalo bari tebe modi kili jahannama ara jana kan ikam ruba ci kay be lorin jami dato ni ngal man nambari kamro kuntula quran iba ko ko tem fitina moleti hikma mo kawandi nya ni man te woto kulli dula dalta minna kulli dulato mol dalta minne kaga kulli dulato kulli o kaka wala nyama ni tata ya yele mandi mol dalta minna sana dulato e koybe wo kala kulli dulato wotela kawando manyinya mol dalta minna sana dulato ni koybe na wo kala kulli dulato woto hikmato man tare bulu kawandi nya fana manyinya bal ni tata fana sana dinkirato iko mol dalta minna kulli dulato ibe wala kala sana dulato woto hanbi hikmato man tarebulu anila ka wanni nyama nyinya wala na alaka foye ko id'u ila sabili rabbika mulkin nam kane mari la silokan bil hikma nin hikmato la wal maw'izatil hasana anin ka wanni nyanyima ika molu minnu diamundi wajadilhum billati hi ahsanu ni be dala nyo sabanyo ala ke dala nyo sabanyo nyanyima ni be benal be ku kacha la kacha nyanyi mala ita men fam ka mol kila se keno do bije ibe lo ren silo kan silo mi anon ko ika wo mo min ke la mai wo ya non ko man tara lo kuri woto nin wo la fita purina na nyu fam ali nyu fam nyanyi mala ne mo ja be ku ke ka min man ben akata ya karandi anyanta ben na nyame ika nyim fo e dindi wala londo dindi wala kulu nya karola e ko ni la ta dindi wala kulula ika ka fay ko mune ya tinna yinki dindi o dindi on ti hakilo be dindi yar ne fana abe kuolle ni ngokan abe keka ita nyanta karandila nin ay kuke mim mamben ite mu karandila kana fay ko mune ya tinna yinki atajabi la no walla nin ay kuke nyala min jawya to ya ton fa ko mina ne ka yinkete wo manke kuluri nyanyi mati hikmato tije kawandi nyanyi mati bari nganta mina fara dindi moy ni ngay kuwa ke mimman beteya itemu ke barat ya fahamle ko anyanda kala tem afaye ko niya taranu ya keten o wobe ni nyala ba ita dindi o baramala iba karandila niya taranu ya keten wobe ni nyala ba yana yakumo siku itala nyi keten oyo anyinya ta bari niya keten no wobe ni nyala dindi o bela fila wono famato ayela mandi bawa minke inya ko te ma jala yo kan bari ya karandi dole min inya to abakata ka wole woto inyan tale ye hikmato so inyan tale ye mol mujadala billati hi ahsan kenya la mi ya lon ko wala nyinya to wala na ka ko wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka isalam imaride huwa a'lam biman dalla an sabilihi min filitati alla silo la damale yalo kilimman taran kono kawandilantewo almamentewo karandirlantewo alqur'ana karannantewo hadithi karannantewo man sakunda montewo momo kilinti yemin sa foy karile kandat karile be alla silo kankata mi mol mumebe la imari min mu'alati kwa ka fo nyami ako imari de hu a'lam biman dalla an sabili
atele lonta mola min filita ala silola wa huwa a'lam bil muhtadin atele lonta fanan kanda jongalla salo kilin salwado sita moli ene dan ko bina salola wal min nu kane dan ko kana salola ye kille ko hayya ala sala anna saloka wala nyanda kay ko do fo moli maninga kawla puri samoy wala kawo kanne samoy hayya ala sala anna saloka ni wala ta saloka ila wo salo mi ya kaje min be ita kam wala minti ya je ko salo keta kenya la ya maro dita ko salo kenya mi bar wo salila ni te famo jatu jamal mali kono kanda jomati anyama man satalla da mali wolo wala na molla dia mo do bi yaka dia al cinye sila dia msifa do bi yaka nyinya ba isa ko alinga duwan ala da mali ya lon jamal la duwa bi jabe alinga duwan ala da male ya lon jamal la duwa bi jabil anyon kuma nyima aman siya ay adama diu mu mebeta aya doyan di masata la nyako ay adama diu mu mebeta ay be kangen di adama diyato ala la karola ala da male ya lon woto ala la fo janko huwa a'lam biman dalla an sabili huwa a'lam bil muhtadin ati ala lon ta mola min filita ala silola atel lon da fanan kanda jongal yo ibo woke kan nyami dol sinayi toro leka andu mol bi je mi yalon ko wol fanane te kala kayra moluti wol be do ko ke kan shaytan ale ibe do ko ke kan iblis ale ibe do ko ke kan nidiya ko le isinayi kan kat ko le leka bar ala jibe ay min fokila kay ko wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum be bari nimmo nata ayen kan kat alay hako dila ko yela julo jo kenyala ay min nyongo kela kenyala ay min nyongo kela na foko ni monata ibe ala folay wala be siwe tandila molla ay na yetro ma paw ala ko hako be bulle ay wotul buso min kela ye jo ala bari kana de tambo kede ay tulubu sakilme kela dam wo tulubu sakilme to ni be jola wala na ko fa in aqabtum bar niyata yali torale fa aqibu bi mithli ma uqibtum be yamin nyongo ke alla ali wo julo joban bar amilla ja ko wala in sabartum bar ni ngal mu nyata